Ыам ыйыгар өрүс эстэр, ыам ыйыгар кэҕэ этэр, ыам ыйыгар бары кэрэ сиргэ биирдэ кэлэр диэн хоһоон тылларын үгүскүт билэр буолуохтааххыт. Оттон бу хоһоон тылларын суруйбут биһиги бары тапталлаах поэппыт, мин биир идэлээҕим Наталья Владимировна Михалева Сайа бүгүҥҥү биһиги студиябыт ыалдьыта буолуоҕа. Мин таптыырым сааскы кэми, былыта суох халлааны, билиммэтим күһүҥҥү күлүгүрбүт күннэри. Күһүн кэллэ, күүттэрбэтэ, күлүкөҥнөөх өрүттэрин күнүм тула оонньото диэн этээри турабын димин бүгүн. Кырдьык даҕаны бүгүн кырпах да былыта суох сааскы нурал киэһэ Наталья Владимировна күһүн кэллэ диэн этэр. Бу тоҕо? Ол туһунан бүгүн биһиги аһаҕастык кэпсэтиэхпит. Күндү көрөөччүлэрбит бүгүн биһиги Наталья Владимировнаны кытта сиһилии кэпсэтиэхпит, кэпсэтиигэ кыттыһаарыҥ. Ону таһынан бүгүн биһиги сайылык туһунан эмиэ кэпсэтэн ааһыахпыт. Биһигинин бииргэ буолуҥ, биэриибитин саҕалыыбыт. Ити курдук олус үчүгэй ыам ыйыгар бары кэлэ биирдэ кэлэр диэн кырдьык мээнэҕэ этиллибэт. Бу сайылыкка күһүнү көрдүгүт. Бу Нам улууһун Дайыына хаһайыстыбата сайылыгар көспүт көстүүлэрин тыа хаһайыстыбатын министерствота ханан устан ыытта. Ону махтанабыт. Сэрэбики курдук оттон бүгүн биһиги сайылыктааһын туһунан кэпсэтиэхпит. Ол кэннэ бу ыам ыйын сөбү бэһис күнүгэр бэлиэтэнэр ырыа күнүгэр анаан эмиэ быһа холбонуу баар буолуоҕа уонна эппиппит курдук Наталья Владимировна Михалева сайа биһиги студиябытыгар ыалдьыттыаҕа. Ото саха дьоно былыр да быйыл да сайылык диэн тылга олус харахтарыгар үчүгэй хартыына көстөн кэлэр буолуохтаах. Сайылык диэтилэр даҕаны эһиги тугу көрөҕүтүй? Хата онно хоруйаарыҥ. Оттон кырдьык биһиги былыр-былыргаттан өбүгэлэрбит үтүө үгэстэрин быһыытынан сайылыкка көһүү эмиэ олус үчүгэй үтүө үгэс буолар. Оттон сылаас өйдөбүлү сүрэҕэр-быарыгар иҥэринэн сылдьар киһинэн биһиги бары билэр рекордсмен ыанньыксыппыт Павел Петрович Шарин бүгүн биһиги студиябытыгар бастакынан ыалдьыттыыр. Онон кинини кытта көрсүөҕүҥ уонна сайылык туһунан үтүө тыллары этэн аһыаҕым. Баһалыста. Павел Петрович, студияҕа киириэххэ. Үтүө кэһээн Павел Петрович. Браво. Манна олорно кэпс. Тыбытырыта олорон дьэ атах тэпсэн олорон кэпсэтиэххэ биһиги Васан туран сайылыкка тахсан эрэр кэм кэлбитинэн эҕэрдэ. Эйиэхэ бу рекордсмен ыныксыт киһи буоларын быһыытынан сайылыкка тахсыы эмиэ бэйэтэ туспа уратылаах буолуохтаах. Дьэ онон сайылыкка тиргэ дьиэреттон тыынын дьэһдьэр киһи буолар булаан дьэ. Ан бастаан холоро бу оҕо сылдьан сайылыкка көһүү түгэннэриттэн тугу диэн этиэҥ этэй? Тун былыр-былыргаттан биһи өбүгэлэрбит саҕаттан сайылыкка көһүү таҥарата баар. Сара көстөкүн диэн бэс ыйын үһүгэр. Сар көстөкүн. Сар көстөкүн. Хайаан да бу күннэргэ биһи сайылыкка көһөр этибит. Онтон мин аамманай оскуоланы хеттон икки сыллаах бүтерэн бөйнүгэтте сайылыга көспүтүм. Онно саҥа тутуллан би механизация биллэр кэмигэр от ыйар көспүппүт. Онно өссө сайылык ситэн хотон аамай туругуран турар кэмэ. Уонна ол кэмҥэ аҕа саастаах элбэх үлэһиттэр бааллар этэ. Олортон биһи кинилэри солбуйан үлэлээн онно үрдээх үчүгэй олох оскуолатын барбытым. Сайылык манныгы күннэрин онно аһарбытым. Ол хастаах тиэнэ чыларбыт? Уо хеттелээт. Уо хеттелин толбутум. Ото ол иннин айылкы олорбутон да? Онно айылкы олорбутоҕум. Оччотугар олох этэргэ дылы били өйгүн тутан барыҥҥын. Сайылык диэн өйдөбүл миэхэ баар уруккаттан кынан баран хайылыкка онно Ото дьаһайылыкка көһүү ураты сиэрдээх туомнаах булуохтаах. Онуоха эһиги туох сиэри-туому тутуһаҕыт? Дьаһайылыкка көһүү сиэри-туому диэн этэн аһарбытым курдук аҕа табаарыстарбыт үрдээн үөрэммитим. Уонна кини олох оскуолата буолла үрдээх. Бэйэтэ эмиэ айылҕа оннугу эмиэ үөрэтэн турардаах миэхэ. Тугу холобура? Холобура мин аан маҥнай бастыҥ ыанньыксыт ынаҕын тутан таххыбытым. Онно бу куобах диэн ынах Холобура, аҕам миэхэ хайылыгы хатаар диэн ас биэрбитин илдьэр сибиргинэ анньаммыт. Арай сарсыарда кэлбитим ол маҥан ынах бүтүнүү иһэ үллэн баран ынчыктыы турар этэ. Онон оччолорго арыы аҕа хаастаах осеменатор Акулина Николаевна миэхэ хотону хаппытын да нохоо диэбит. От ити турар диэбит. Ону ылан хаппыппыт, уокка аас куппуппут. Алаадьы кэннэ бүтүннээдэ кэлиэхтэ тиийбэккэ уонна түөрэ хаалбыт. Итинник түгэннэр элбэхтэр мин олохпор. Оннук эбитчи. Ол ата хайаан даҕаны кырдьык сиэр-туом Холобура ол арыгынан эрэ буолбата даан иһин биир хас көстөөн хас сиргэ бардаан хас хотоҥҥо көстөхпүт иһин уот оттон сыт таһааран хайаан даҕаны ас уурар этибит. Үс алаайын оҥорон эбэтэр арыылаах илиэбэ күннэн өрнүк миэхэ табаарыстан үөрэппиттэрэ. Онтон холур эн оҕо хааһын сайылыгыттан бу билиҥҥи сайылык уратыта билэн турар элбэх буолуохтаах. Ону эн холобура хайдах көрөҕүн? Оттон оҕо саам сайылыгыттан билиҥҥи сайылык туһунан холобур өссө төттөрү түспүт курдук көрөбүн үгүс сирдэргэ. Биһи олорор кэмгэ үрдээн организация сайдан элбэх киһи онно түмсэн үлэлээбит сирдэрэ була ыччат оҕо-уруу бөҕө буолан хаамай үчүгэй өйдөбүллэртэ биһи сайылыкка ааспыт үлэлээбит кэмнэрбит. Оннотон биһи көһөр кэммит сүрдээх бу маннык дьыл күн ситэн от-мас көҕөрөн турарыгар көһөн иһэрбит. Мин билигин даҕаны сайылыкка көһөн иһэр сүөһүнү дьону көрдөхпүнэ үрдээх уйаркы, истиҥник уйаннык ылынабын. Наһаа уонна ис сүрэхпиттэн бу маннык көһөн иһэр дьоҥҥо, билиҥҥэ да үлэлии сылдьар дьоҥҥо махтана саныыбын. Уонна бу өйдөбүл син биир кинилэргэ эмиэ бу биһи миэнэ өйдөбүлүн курдук баар. Уонна кыһыны быһа сайын олорбуттарын наар билиҥҥэ дылы кэпсэтээччилэр. Мин Хойулукка сүүрбэттэн тахха сыл олордоом диэн сытынан. Ол да кэнтэн бу сүүрбэттэн тахха сыл уурайбытым кэннэ сылын аайы сайылыкпар, олорбут сайылыкпар дьиэ кэргэнинэн таххан хайаан да сылдьан, көрөн, күүс суох ылан, оҕолорум миэнэ улааппыт буоланнар, ол хайылыгы үрдээн сүдү хайыныыллар, сылдьаллар. Ол аайы билиҥҥэ да биһиэнэ Төһө да коркуллээтиргин иһин биир тахсан Син биир таххабыт сылга уоппускабытыгар дьиэ кэргэнинэн хайаан да отонну инньэ хайаан да хайылыкпытыгар тахпына хатанар. Төхтүр ханнык хайылыгай? Төхтүр Моҕоллой сайылыгар биһиги улааппыт 15 сыл. Мин буоллаан үс сайылыкка улааттым. Кэскил диэн эмиэ ыччат комсомольскай республика аатырар сайылыкка олорбутум. Онно үрдэ элбэх ыччаттары кытта үлэлээбитим. Ол онно үлэлээбит түмсүү дьоно күн бүгүнүгэр даҕаны дылы олоҕу биһи олорбут даҕаны бииргэ үлэлээбиттэр да алых аймахтыы курдук туох баар үөрүүлээх үтүөлээх күннэрбитин бииргэ тутуһа сылдьабыт. Оттон хайаан да саламааттаан игин ал оту кээһэбит диэтигит Онуоха оттон билигин мин биир идэлэм Екатерина Эверстова саламаат туһунан материал оҥордоһоп, ону дьэ айылык халамаатын амсайбыт кырдык анынан көрүөҕүҥ эрэ баһалыста. Дьэ бу маннык Үтүө киэһэнэн көрөөччүлэрбит, сайыммыт кэлэн эрэрин дьэ биһи бүгүн Дьокуускайга биллибит. Бүгүн сүүрбэччэ кыраадыс сылаас буолла. Онтон алта хонугунан Ньукуолун күнэ үүнэр. Бу күн саамай маанылаах аһа саламаат буолар. Бүгүн ол ас хайдах астанарын билээрибит биһиги Евдокия Семеновна Эверстоваҕа кэллибит. Бүгүн хаамайтан боростой халамаат астыам арыы уонна үүт бурдук эконом диэн көрүҥэ биир көрүҥэ буолар. Хас бырыһыаннаах үүт, хас бырыһыаннаах арыы бассарый? Оттон бырыһыана уруола оонньообот. Арыыны була мин основном үчүгэй бэйэбит арыыбытын ыла сатыыбын. Уонна бурдук, любой бурдук. Уонна кыратык туустааччыбын били тума. Дьэрэ көрдөрүөххэ көрөөччүлэрбитигэр. Иһиппитин кыратык ититэбит. Ол итиэрин саҕана туох арыыбытын быраҕабыт. Төһө күстээх уокка буһарый? Кини мин күстээх оҕус уокка буһарааччыбын. Главное бастаан арыыбын улларыахпын наада. Ол арыым уллубутун гына дьэ көрөммүн бурдукпун уже кыра-кыралаан кутабын. Киһи буккуйа турдаана бу арыы умайбат. Үчүгэй сливочнай дьиннээх бэйэ арыыта буоллаҕына кини оргуйарыгар умайан хаалыан син. Ол иһин аһара күстээх уокка буһарбаппыт. Кыра-кыратык бараҕа-бараҕа буккуйабыт. Уоппутун кыратык аччатабыт. Арыыбыт барыһыана үчүгэй буолла, кини олох үчүгэй буолар. Оччо олох тыа арыыта үчүгэй буолуо дии? Тыа арыыта олох бэйэбит натуральный арыыбыт үчүгэй. Бэлэ маны маны кыратык уотун дьэ олох кыччатабыт. Например, мин маған биэскэ хайаабытым, билин иккигэ түһэрдим. Оны билин бу туран эрэ тэбиэн наада. Тэптэҕинэ туга тахсар. Көрө бу бурдугум буһан эрэр, ол иһин хойдон эрэр бу. Ола манна буккуйа турар били түгэҕэр сыстыбатын курдук. Арыыта тахсыахтаах. Онтон хойуннаҕына арыччы батарга тугу? Убатыаххын син үүтүнэн да батаҕын, аха мин үүтүнэн убатааччыбын. Ууннан да батыах. Уундан да батыахха иһин аха. Көр бу арыыта уже тахсан эрэр. Тахсымаары гынна диэтэхпинэ дьэ ырыабын тойукпун барытын иэйэн тураммын, иэйэн куойан тураммын оҥоро сатыыбын. Били тыа дьоно Ыллыыбыт да Евдокия Семеновна? Аяҕа сыйланы май гылах май гылах Бу бурдуга буста даҕаны кини уже бэлэм. Үчүгдүк таҕыста? Үчэйдик таҕыста маны булана тугунан тарбааха бэтэринэн дьигинэн туохха хыстар диэн били кэһиэҕириэхтээх оччоҕуна кини халамаат амтанын билэр диэн кини маннык хаппахтатар уонна кыратык оһоҕор аттаран баран кыратык туруорар. Бэйэтин итиитигэр. Бэйэтин итиитигэр. Чуттах. Кэһиэҕирдэҕинэ кини били хаамай дьэ тугун биэрэр. Минньигэһэ. Бу. Амтана таххар диye. Амтана тахсар. Ыллаабыт ыран туһалаабыт. Ырыам туһалаабыт, арыыта үчүгэй баатык тахсыбыт, ол аата олох үчүгэй этэҥҥэ. Төрдүнчү сыл асчыт ыстаастаах Евдокия Семеновна Эверстова дьэ саламааты буһан таҕыста. Амсайыкка. 5 мүнүүтүнэн буспут саламаат. Ммм, наһаа үчүгэй. Эн өссө сүүрбэччэ араас саламааты оҥоруохпун сөп диэн кэпсээбитин дии. Онтон ити сүүрбэччэ араас саламаат хайдах буһарын туһунан билиэххитин-көрүөххүтүн баҕарар буоллаххытына, бу ый 18 күнүгэр күнүс биир чаастан Саха музейа ыытар Сайылык музейный пикникка кэлэн маастар-кылааһы көрүөххүтүн сөп. Онно Евдокия Семеновна бэйэтинэн баар буолуоҕа, кэлиҥ, көрүҥ, үөрэниҥ. Бэл саламаат сыта манна кэллэ, амтаны кытта биллиби курдук. Отун ити үрүҥ илгени төрүлтэ сүрдэр сайылыкпы барахсан чоттон баччаҕа диэри иһин биир төһө даҕаны ол быста-быста да буолар иһин салҕанар диэн буоллаҕа. Диэн оха дьэ эн рекорду туруорбуккун билигин да ситэ иликтэр диигин дии. Итэликтэр. 1995 сыллаахха биирдин ахпыттан 671 киилэни ыабытым. Ол рекорд билигин турар. Тадиинэн баалабайынан да элбэх үүтү ыыр этим оччолорго 109, 112, тоҕуон татака туон этим. Онтон ити дьиҥинэн сайылык хаамай биһиэхэ хаха дьонугар даҕаны бу тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктан сүөһүнэн дьарыктанар дьоҥҥо хаамай бу сынньалаҥ кэм буолар биһиэхэ. Сайылыкка таҕыстахына бэйэн да дууһалыын сынньалаҕын уонна саамай бу чэпчэки себестоимостаах тугунан эттэххэ чэпчэки үүт буоллаҕа дии. Онон сайылык туһата саамай элбэх. Специалистэр ааҕалларынан билигин ыанар үүт алтыан бырыһыана сайылыкка ыанар. Айыҥҥы кэмҥэ. Тоннук баабыла от мас үүнэн турар кэмҥэ. Оттон ити билигин ынах аҕыйаата диэн этэллэр дии. Ээ этин ынах сүөһэ аҕыйаата этэллэр да буолуо да тоол көстөр. Холобура эн туох тиһаныгын эдэрдэр Ынах сүөһү таҕыйаата. Это дьиҥэ ити туох буоллаа дии. Урут биһи бурдук хопкуос саҕана дьиэбэскэй саҕана былаан эккирэтиитэ диэн баар этэ буолла. Онно биһи холобур сирбитигэр уоппутугар туохтаабаккабыт элбэх сүөһүнү иитэр этибит. Билигин буолла сирбитигэр уоппутугар сөп буолар сүөһү хаалла, ол гынан кыччаан эрэр. Петрович, ити туһунан өссө сиһилии кэпсэтиэхпит сөп. Биһи кылгас реклама тохтуубут. Онтон күндү доҕоттор кэлэр түһүмэхпитигэр сайылыктааны сайыннарыы туһунан кэпсэтиэхпит. Онон биһиги бииргэ буолуҥ. Өссө төгүл үтүө кэмнэн күндү көрөөччүлэрбит биһиги бу түһүмэхпитигэр сайылыктааһыны өйүүр дьаһаллар тустарынан кэпсэтиэхпит. Оттон ол иннинэ бүгүн санатабыт биһиэхэ рекордсмен ыанньыксыт күн бүгүҥҥэ диэри рекордун ким даҕаны куоһара илик Павел Петрович Шарин ыалдьыттар. Дьэ Павел Петрович, бу эттибит холобура ыччат дьон ынах сүөһүнү ииппэт буолла диэн дии. Онуоха бу сайылыктааһын диэн өйдөбүл сүтэн хаалыы диэн куттал бар диэн санаабар. Сүтүө була биһити үтүөгөспүт өссө бу государственнай тугунан билиниини ылан бу үрбэкки чыһылаа сайылык күнэ бэлиэтэнээри турар диэн бастакыбытын бастакыбытын онон мин иннэ эрэнэбин онон биһи сайылыкпыт салҕанан бара туруоҕа уонна биһи государственный программаларынан ити начинающий аҕалааччы пиэрмэрдэр дьиэ кэргэн пиэрмэтэ диэннэр бааллар олор үрдээн хайдан орох сирдэргэ үрдээн тахсылаахтык үлэлии сылдьаллар онон дьон үчүгэйгэ тардыһыа уонна то олохтоох продукцияны оҥорон таһаарабыт онон олохтоох продукция биһи көһөн эрэбит Оннуттан биһи холобура бэйэбит үчүгэй олох бэйэбит дойдубутугар үөскээбит сүөһэтин үүтүн иһэн биһи эппит хааппыт нөҥүө кэлэр көлүөнэ ыччаттарбытыгар эмиэ үтүө хааларын билигин өйдүүр кэммит кэллээчи. Чэ, Павел Петрович, ичи бу эттибит че быйыл бастакытын биһи сайылык күнүн бэлиэтибит диэн Ил Дархан ыйааҕынан бу ыам ыйын сүрбэ иккис күнүгэр дии бу Ил Дархан ааспыт сыл сэтинньи ыйыгар таһаарбыта. Онон дьэ бу туох дьаһаллар баалларын билсээри бүгүн биһиги тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтиттэн ыалдьытын ыҥырдыбыт. Галина Николаевна баһаалыста биһиэхэ студияҕа киирэргэр ыҥырабыт. Үтүөкэһэнэн Галина Николаевна. Тыа хаһайыстыбатын хаманаларына Үтүөкэһэнэ? Тыа хаһайыстыбатын министерствотын кыылы сүөлү иитиигэ, племенной кэтэбилгэ, кооперацияҕа уонна дьоҕус хаһайыстыбаларга департаменын салайааччытын солбуйааччы Галина Осипова биһиги бүгүҥҥү студия тылдьыта. Галина Николаевна, бастан туран бу биһиги ыам ыйын сүрбэ иккис күнүгэр сайылык күнүн дьэ бастакытын бэлиэтиибит. Ити Ньукуолуҥҥутун кытары тэҥҥэ буллаҕа дии. Онон дьэ туох дьаһаллар бааллар? 2003 сыллаахха өрөспүүбүлүкэбитигэр хокуон ылыллан турар, сайылык тааһын туһунан. Ол хокуон чэрчитинэн 2006 сылтан эти сайылык тааһаны били көмө көрүллэн ити үлэ саҕаланан былыргыны сөргүтүү үлэтэ саҕаламмыта диэн этиэххэ наада. Оннуттан иккит бу сэтинньи 2010 сылга алта күнүгэр ити Ил Дархан мутурааҕа тахсан сайылыктааһын күнүн бэлиэтээн бу саха омуга төрүт дьарыгын умнубатын наадатыгар уонна бу санан сөргүтүү үлэтэ буоллаҕа дии. Иҥэтаххан биһиги олус үөрэн уонна ити урукку хокуоҥҥа олоҕуран ити быйыл былырыын урукку да сылларга сайылыктааһыны көмөлөһөр, өйүүр программалар ылылланнар үлэ бара турар. Ол аата холуур программалар хады быһылаахтык көмөлөһөллөр кинилэргэ бу сайылык сайдыытын туһугар? Сайылык сайдыытыгар субсидия диэн көрүллэр. Субсидия. Аха, субсидия. Ол эбэтэр сайылыкка көһөр дьоннорго, сайылыгы тутар дьоннорго, хаһаайыстыбаларга субсидия быһыытынан урукку сылларга холобура ити электричество киирээһинин, дизель атыылааһынын, ити дойна аппараттары, охладительный системалары атыылаһарга диэн анаан хаччы көрөллөр этэ. Онтон биллэн турар бүтүннүүтүн төлөөбөт буола государство. И араас муниципаллар, оройуоннар да көмөлөрө, хаһаайыттар бэйэлэрин көмөлөрө уонна государство өттүттэн өйөбүл баар буолан, ити үлэлэр барбыттара. Бу бүгүҥҥү күҥҥэ республикаҕа ол ити программалар ылыллыахтарыттан 104 саҥа сайылык баар диэн биһиэхэ статистика көрдөрөр. Хоп, эбии буолбакка саҥа. Саҥа. Ити 2006 сылтан тутуллубут сайылык республикаҕа 104 баар диэн. Элбэх эбит. От ити билигин ити Ил Дархан мутукааһынан тыы хаһаспытын икки хайдыытыгар укааһыгар олоҕуран бу хүрбүт түөрт сылга диэри биир сыл сорук туруоран эмиэ ити программабытыгар эбии уларытыы киллэрэн 100 сайылыгы эбии тутуохтаахпыт саҥаны. Аха, онно ол эбэтэр 10 тыһыынча ынах сүөһү сайылыгынан хааччыллыытын ситиһиэх тустаах. Үбэ харчыта барыта хантан кэлэр ити? Үбэ харчыта барыта республика бюджеті буолла. Бюджеттен кэлэр. Павел Петрович, холобура эн өр сылга үлэлээбит киһи буоларын быһыытынан бу Галина Николаевна эппит дьаһаллара бу инники хайдыытыгар төһө көдьүүстээх Ити сүһаас наһаа түспэтиэр туһалаах буолуо диэн көрөбүн. Оннуттан билигини сайылык, урукку айылыктан уратыта элбэх буолааччы. Суол, иис, сибээс, өҥө барыта баар буоллаҕына эрэ аныгы дьон сайылыкка олоруохтара. Ону барытын биһи бу итиннэ өссө программабытыгар эбии киллэрэммит ону ситиһиэхпитин наада. Уоту, күөһү, суолу, сибээһи. Галина Николаевна, быйыл үп көрүллэр да эбэтэр эһиил көрүллэр? Быйыл көрүллэн бу конкурс отбор диэн нууччалыыта буоллаа дии. Бу ахсыс ыам ыйын аҕыс күнүттэн үрбэ чыгылаҕа диэри эмиэ де конкурс отбор ол бу государство хаччытын таба туһанарылларын наадатыгар отбор биллэриллэн турар. Ол аата хотон сайылык туттар хаһаайыстыбалар, тэрилтэлэр ол конкурска кэлэн кытталлар. Хүрбэһи сыһылаҕа били түмүк тахсар. Онуттан эппиэттиир, биир да билбитер эппиэттиир хаһаайыстыбалар тэрилиилээх да хаһаайыстыба буоллун, бааһынай хаһаайыстыба да буоллун, маны кэлэн кыттан бу үбү хаччыны кинилэр. Ону барытын билэн олороллор. Ол быраабылатын, тугун бүтүн ирдэбилин барытын билэн, билигин оттон интернекке тахсар. Оны бэйэбит эмиэ ыыталыыбыт ускааҕа. Сөп. Оттон билигин биһиги Сунтаар улууһуттан Күндэйиттэн биһиэхэ сайылык туһунан материал ыыттылар үчүгэй байыһап, ону көрөн аһыан ырбаһалыст. Бээлер устан ыыппыттан дьэ манна олорун Манна холбоҥ эрэ. Хайылыкпытын уһун кыһыҥҥа ахтан-ахтан дьэ бүгүн бу хайылыкпытыгар ыалдьыты кэлэ сылдьабыт. Кыра оҕустугар бөхпүт аһахпытын хомуна диэн. Айын аайы биһиэхэ манна уу эттэ киһи ыаллартан ыал сүөһүтүн ыанньыгын тутан тахсабыт. Бу таас сайылыга уруккута Ленин орденнаах элгэ хөпкуос күндэйтээх отделениетын биир улахан хайылыга буолар. Маннаттан Ленин орденнаах Елена Степанова, Бочуот знага орденнаах Татьяна Васильева, Марина Егорова, Нина Егорова курдук чулуу ыанньыксыттар үлэлээн ааспыттара. Мин бу хайылыкка оҕо эрдэхпиттэн эдьиийбин батыһан хайылыыр этим. Онтон оскуоланы бүтэрэн баран үс сыл маннык ыанньыксыттаабытым. Онон бу хайылыкпын аһара Аһара ахтабын, ыраах урут этэн ити дойдубуттан тэлэһийэ сылдьан букатын түүл түһээн баһайылыкпын көрөр этим. Уонна билигин бу хайылыкпыт оттон урукку тэтимин ыһыктыбакка үлэлии олороруттан аһара үөрэбин. Хайылык билигин бу президент хүүрбэккискэ хайылык тугун күнүн биллэрбитэ ньагынан бу хүүрбэккискэ хайылыкпытын эҕэрдэлии таххыбыт киһи диэммит били бастакы бырааһынньыгын курдук таххыбыт киһи диэммит токкуйданабыт. О кэнниттэн дьэ улахан ол уоһитта хаһаайыстыбабыт дьонноро бары тахханнар күрүөбүтүн хабан биэрэллэр. Абыссабыт хубуотунньук буолар икки-үс күннээх бу олорор дьиэлэрбитин һууйан иҥин бараммыт бэс ыйын хаҥатыгар иккис эҥин үһүс диэки көһөн тахсааччыбыт. Аан бастаан таххаат даҕаны оҕолор бары куораттан иҥин иһиэннэрбит кэллэхтэринэн аан бастаан иһиргэ барабыт. Оҕолорго ол традиция курдук буолан хаалбыт. Онтуктарын ирдэһэллэр ити икки тыраахтырнаан иҥин уол куһаҕан буоллаҕынан хайааммыт Маар диэн иһиргэ бараммыт онно оҕолорбутун сынньатан кэлэбит. Уонна өссө биир туох тема Валентина Васильевна хайылы таккалаптан туох диэн бабочка уонна стрекоза үөн-көйүүр хомуйуутунан дьарыгырар буолан хааллыбыт. Кырдьаҕас да хаалбат, эдэр да хаалбат. Сочуоктуу тамма үүрэ сылдьабыт. Оҕолор наһаа сөбүлүүллэр, сэҥээрэллэр уонна кыһында халаатааҕаннар биһи кыра уолбут бастакы миэстэ буолла туохха оройуоннайга Иннигина Валентина Васильевна махталлаахпыт. Кыһын уһуктун эһиилэ тулуйан балыкыйахпытын баҕаран бүгүн кэлэн ырбыыбыт кыракый ырбыытаххыбытыгар уже илиммитин итэн олоробут. Балыкпытын амсайа охсоорубут. Атын күөл хайылыкпыт эрэ балыгын сөбүлээн иирбит иһиибит инньэ гынан кэлэн илимит түбүтүнэ. Аны балык таҕыстаҕына бүтүн айылыгынан үрдэттэн иһиибит. Ыһабыт, тоҕобут, буолуохпутугар дылы иһэн баран уоскуйабыт. Онтон эмиэ ахтан баран өр буола түһэн бараммыт эмиэ хайыыбыт эмиэ үллэстэн Киһиэхэ сайылыга бэйэтин бу төрөөбүт дойдута сирэ-уотута сайылыга оттон хаамай ахтылҕаннаах буллаҕа дии. Ычча сайылыктааһын диэн биһиги өбүгэлэрбиттэн кэлбит үтүө кэспит. Онно биллэн турар үптэн хаччытын эрэ буолбакка, өссө кини хайдыытын төрүөтэ элбэх булуохтаах. Ону дьэ биһи сайыннарар туһугар салгыы хайдах үлэлиэхтээхпитий бу сайылыктааһын диэн? Биһиги ити сайылыктарбытын өтөхсүппэккэ сыллата таххан олоруохпутун наада. Оннуттан бу сүөһү ас эт манна барыта оҥоһуллар диэн өйдөбүлү хас бу хас биирдии сүөһү көрөөччүтэ бэйэтэ билэр уонна ыччаттарбытыгар детсадтан саҕалаан биһи манна это сайылык тыынын сайылыкка ас үөл оҥоһулларын үөрэтиэхпитин Оччо ыччаттан саҕалыахтаах. Ыччаттан саҕалыахтаах. Галина Николаевна, бу бастакы сайылык күнүн бэлиэтээһиҥҥэ дьэ туох бэлиэ түгэннэр буоллулар? Оттон дьэ бу республика үрдүнэн тэрээһиннэр саҕаланалар диэн этиэххэ наада. Бу уон ахсыс сылтан саҕалаан бу күүскэ барыаҕа. Ити баарын үөһэтэн аһарбыккыт курдук музейга, краеведческай музейга сайылык пикнига буолуохтаах. Оннуттан 12 чаастан бу сайылыкка саха киһитэ хайдах көһөн кэлэн, сирин-уотун аһатан, арчылаан, ол тугун бүтүннүү көрдөрүөхтээхтэр церемониятын, нуччалыы эттэххэ. Онон сылгы, ынах, от итэлгэһэҕэ бүтүннүүтүн кинилэр ону көрдөрөллөр. Оны биир чаастан ити былыргы астарга маастар-кылаастары ыыталлар. Ити биир сүрүн тэрээһин. Ити биир сүрүн тэрээһин. Иккис тэрээһими буолан оттон бу Хүрбэкки Шыгылаҕа Ньукуолун күн Хаҥалас улууһугар улахан аанна улахан республика таһымнаах икки мероприятие тэрээһин буолаары турар. Ол буоллаҕына племенной хаһаайыстыбалар сыллааҕы үлэлэрин түмүгүн таһаарабыт. Уонна үчүгэй племенной хаһаайыстыбалар түмүктэрэ тахсан онно кинилэри бэлиэтиибит. Онуттан итэҕэстэр быһаҕастар тустарынан кыратык кэпсэтэбит. Син биир мунньах курдук Син биир мунньах курдук буолар. Тоҕо диэтэхпинэ быйыл Россияҕа Бастакы Россияҕа аан бастакы селекционердар, сүөһү иититиэри селекциялыыр специалистар съезтэрэ буолан ааста. Ол чэрчитинэн кыратык сырдатан ааһыахпыт уонна оттон. Галина Николаевна, манна буллаҕына программаҕа чааһынай хаһайыстыба талыллыан сөп дуо диэн ыйыталлар. Чааһынай хаһайыстыба тэриллиилээх тэриллиилэр хаһайыстыбалар. Кыра КФХ-лар. Тэриллээх хаһайыстыбалар. Тэриллиилээх хаһайыстыбалар. Өр сылларга Павел Петрович дойдубут киһи туох эмэл гота бар дуо диир. Кэргэним ой бу эриимэн эрэ баһалыста доҕоттор. Тыһыынча тоҕус сыллаахтан дойердан кэллэ, бу быйыл февраль ыйыттан тохтоото. Онно туох эмэккэ знак ту бар дуо диэн ыйыталлар. Оттон знак үлэлиир кэмнэригэр ыллахтара дии. Түһэрэ. Уонна туох баар дии. Тыа хаһаайыстыбата сүүрбэ сыл үлэлээбит киһи пенсиятыгар эбии киирэр диэн Эбиллэр. баар. Сөп, дьэ уоннаттан Галина Николаевна, Павел Петрович бүгүн кэлэҥҥит биһиэхэ бу курдук дьаһаллар баалларын, сайылыктааһын сайдыытын туһунан кэпсээбитигэр махтанабыт. Онуттан өссө даҕаны сайылыкпыт барахсан үүнэн сайдан иһэригэр баҕарабыт. Бу маннык курдук оттон дьаһаллар бар буллахтарына өссө хайдыы буллаҕа дии. Онон эһиэхэ кэлэн дьытаакытыгар махтанабыт. Күндү көрөөччүлэрбит биһиги кэлэр түһүмэхпитигэр бу ыгым ыйын сүбэ бэһис күнү булаартырар ырыа күнүттэн быһа холбуну бар булуоҕун биһиги кытары бииргэ буолуҥ. Биһиэхэ көрөөччүлэрбит кыттыһаллар, ону ааҕын иһитинэриэхпин баҕарабын Павел Петрович урут да кэлин да этэр этэ, үүт ыаһыныгар бостуук оруола улахан диэн. Ону ити билигин тахсан барбытыгар оттон мин ыйыттым, онуоха биллэн турар сайылыкка бостуук оруола улахан диэн кини били тоһоҕолоон этэр. Уонна Галина Николаевна эппитин курдук, бу билигин сайылыктааһыҥҥа барыларыгар бостукка, никсыкка диэн буолбакка, барыларыгар улахан болҕомто уруллуо диэн мэктиэлээтэ. Онон күнү доҕоттор, сайылыкка сылдьар, сайылыкка үлэлиир дьоҥҥо биһигиттэн эҕэрдэбитин ыытабыт бу күн кэлэн иһэринэн. Бүгүн сайылыы барда алааска ынах сүөһү сайылыкпыт ыҥырда кэлиҥ быйаҥна баһа диэн наһаа үчүгэй хоһоон хөрүн ыталлар. Хөп уонна сайылыгым барахсан оҕо сааһым доҕоро сааскы сылаас күннэргэ санаан кэллим эйигин оҕо буолан оонньообут, сүрбүт-көппүт алааспын олуһун дахтабын, сааһырын да бараммын диэн Хаҥалас булгунньахтааҕыттан ыыталлар. Былырыын сайылыкка ферма 2 биэрии аһары үчүгэй этэ, быйыл итинник бырайыак баар дуу диэн ыйыталлар. Онуохаттан итинник бырайыак быйыл эмиэ баар диэн мен Саха көдөрөтүнэр компания бырайыагын сырдатыахпын баҕарабын. Сөп, оны дьэ бу ыам ыйын сүрбэ бэһис күнүгэр ырыа күнэ Дьокуускайга буолуоҕа. Оттон ырыа күнэ буолар, бу ыам ыйын сүрбэ бэһис күнэ. Маныаха Алексей Кириллович Калининскай Луҥха Өлөксөй көҕүлээһининэн бу ырыа күнэ эмиэ сылын ахсын тиһигин быспакка олус таһаарыылаахтык барар. Дьокуускай олохтооҕо Татьяна Березина өссө 2013 сыллаахха норуоттар доҕордоһууларын дьиэтин аттыгар баар Карл Маркс аатынан сквер таһыгы сквергэ ырыаһыт Раиса Захароваҕа анаммыт тус ыскамыайкатын туруорбута. Кини бу маны Шотландияҕа баран көрөн маннык идея баар эбит диэн Дьокуускайга кэлэн олохтообута. Уонна быйыл кини сквергэ биир биэс ыскамыайканы туруоран ырыа ыллыга диэн оҥорорго этиини куорат салалтыгар киллэрдэ. Татьяна Березинаны кытта мин биир идэлээҕим Екатерина Эверстова көрсөр. Катя бүгүн миигин көтүү диэн аттыргар көҥүллүүбүн диэбитэ. Онон көтүү дьэ билигин көтөн дайан ырыа ыллыгар тиийдэ. Онон быһа холбонобут. Көтүү, эфиргэ баргын. Мин оттугар Раиса Яковлевна Захарова бииргэ үөрэммит дьүөгэтэ, чугас киһитэ Татьяна Никентьевна Березина. Татьяна Никентьевна үтүө киһэнэн. Дьэрэ бу эн дьүөгэн скамейкатыгар дии, тус скамейкатыгар кэлэн турабыт дьэ көрүөххэйин, хада балаһыанньаҕа турарын. Дьэ манна эһиги бу алта сыллааҕыта турбута дии? Алта сыллааҕыта, 13 сыллаахха дылы оҥорторбутум. Билин биһи эрдэ көрдүбүт, манна кырдьык кир-хах баар. Да. Отой бу скверы строительный округ ырастыы хатыыр. Ол гынан баһым бир манна наһаа элбэх киһи мустар эбит. Уонна булаана бу тула үс алкомаркет бар дииллэр сөп. Онно кэлэн бараннара, конечно, түүнүн хоноллор билин ичигэс буоллаҕа дии. Түүн хоноллор эбит уонна буллаана бу атта бүтүннүтэ кир бөҕөтө уонна бу көрүҥ эрэ бу, бу лираны. Үнүрүн ый аңара ый анара түгэр 7 апреля биһи буллаҕына кини 65 сааһын туолбутугар бу ыскамыйкаҕа эмиэ олорон устубуппут. Онно бүс-бүтүн этэ. Бу билин тоҕото тыытан кээспит. Аата суола эмиэ сүдү көстүбэт буолбут. Аата суола дарым бу уже эргэрдэҕэ дии. Ону буллаҕына бу быйыл быраата кэлэн үчүгэй баҕатык туохтуохтаах туохтуохтаах саҥардыахтаах. Онтон бу лааҕын балаһылаайы биһилахтыыбыт, ону билигин кыыһа Анечка уонна Раечка иккиэн лааҕынан туохтуохтаахтар. Чугас дьоно өссө тугу туруорсаатый, туох баҕалаах? Биһи тон баҕабыт диэн бу сквери үчүгэй бааты видеокамеранан иҥиннэн, тем более бу МВД чуп-чугас турар с прямым выходом на полицию прямо үчүгэй баа видеокамера турар эбитэ буоллар оччоҕуна арый бу кире эҥинэ уонна бу сайын сибэкки иннинэ олордобут сөп ону бу сибэккини иҥин тоноон кэһэллэр Бу дьигинэн үчүгэй баай күөх сквер. Наһаа үчүгэй сквер уонна былаана сайын отой күп-күөх буолар наһаа кыраһыабай. Хатыҥ бөҕө, чычах бөҕө буолар. Уонна эбиитин, конечно, бу биир эрэ бу туоҕунан буолбакка, скамейканан буолбакка, ити көстөр ити ыллык устун буоллаҕына өссө Раиса подругаларыгар атын ырыһыттарга алта киһиэхэ биһи скамейка оҥоттороор гынабыт. Ону булааны бу 9 апреля мин үчүгэй баҕайы заявление суруйан ити саҥа мэргэ туттарбытым. Ону булаана кини строительный округ начальнигар ити Сава Сава Михайловка уже задание биэрбитэ. Ону билин харчылара суох буолан тендер да туохту оҥоро иликтэр. Ол гынан ол тендер симир сотору бу майга оҥоһуллуохтаах. Оччоҕуна буоллаҕына кини алта хуманнык стандартнай скамейкалары оҥотторуохтаах. Оччоҕуна буллаҕына Марина Поповаҕа диэтин да Эдьиий Маринаҕа? Эдьиий Маринаҕа обязательно. Уонна Наталья Спиридоновна Трапезниковаҕа обязательно. Виталий Тимофеевич Андросовка обязательно. Уонна Марфа Колесоваҕа обязательно. Уонна булана кимиэхэ баҕарбыппыт Ольга Петровна Сидоркевич. Ольга Ольга Иванова буоллаҕа дии. Ону булана үчүгэйэ диэн бүтүннүү мин аймахтарын булаттаатым. Аймахтарын булаттаатым оччоҕуна биһи стандартнай бу маннык скамейкаҕа кинилэр мин холоба лира оҥоттордум дии бу Раисаҕа кинилэр буола ким эрэ чороону ким эрэ тугу оҥотторо уонна табличкаларын конечно кинилэр эмиэ бэйэлэрэ заказтааннар ол бу туохту оҥороллор буоллаҕа Эн омук сирдэригэр элбэхтик көрдүм диэн кэпсээтин дии сквердэри хайдаҕай онно дьэ кэпсээр или хараххына көрбүт Ол, конечно, мин бастаан бу маннык доскалары, скамейкалары Шотландияҕа Абердин куоракка көрбүтүм. Онно булаана туох бар муора кытыытыгар да буоллун, паркаҕа буоллун да барыта именной маннык скамейкалар. Уонна кинилэр аттыларыгар үчүгэй баҕай сибэккини туруораллар бу вазоннарга уонна ол сибэккилэрини ол дьоннор бэйэлэрэ, аймахтара бэйэлэрэ көрөллөр. Это кырдьык маннык скверинэн омук хайдаҕын сыаналыахха сөп буолла. Биһи бэйэбит менталитеппыт, өйбүт-санаабыт бу көстүүтэ буолан турдаҕа дии. Оннук мин сөбүлэһэбин. Ага, вот именно искусствоҕа. Тем более бу дворецка төһөлөөх элбэхтик кэлэннэр ыллаабыттара буола ити Наталья Трапезникова, Марина Попова, бу Раиса, Анастасия Анастасия бил аҕам ыллаабыт кимити Варламова аха мен Анастасия Варламоваҕа биликини тулайаҕын билэбин ол иһин землячество Мэҥэ Хаҥалас землячествотыгар туохтаабытым аха тахсыбытым онно буллаҕына эппиэттээбэтэхтэрэ даҕаны Родион Иннокентьевич наһаа үчүгэйдик миэхэ Баишев Юрий Петровиһы эппитэ, Ил Түмэн депутата эҥин дьэ бу киһи дьаһайыа. Тоҕо мин Мэҥэ Хаҥаластарга таҕыстым, тоҕо диэтэргин булана бу ырыаһыттарбыт интереснэй баҕа бары Мэҥэ Хаҥаластар. Туох Валерий Ноевтын, Виталий Андросовтын, бу Анастасия Варламовалыын, Марина Поповалыын бары Мэҥэ Хаҥаластар. Саха дьоно салалта бары турунуктахтар буолла дии. Оннук, конечно. Только мин ол били кинилэр элбэхтэрин иһин мин Мэҥэ Хаҥалас землячествотыгар обратись гыннаҕым. Видеонаблюдение вопроһун хайдах көрөҕүтүй? А видеонаблюдение вопроһун туохтар куораттар сразу эппиттэрэ биһи хаччыбыт суох. Инньэ гынан маннык камера туруорар кыахпыт суох диэбиттэрэ. Ол иһин буолла мин бу ротари клубтарга сразу обратись гыммытым. Бара ол ол турар туох ыскамыайканы скамейка мира диэн ааттаннар 14 сыллаахха именно ротари клуб Ол туох клубтарай? Кинилэр буллаҕына көмөлөһөллөр. Ротари клуб Америкаҕа туохтара генеральный штабтара бар. Уонна кинилэр ыар ыалдьыбыт дьоҥҥо арааһынай тиийиммэт иҥин дьоннорго көмөлөһөллөр уонна международный улахан клуб, конечно. Онно баай дьоннор, кыахтаах дьоннор. И в итоге буллана ким Алексеева Капиталина Капитоновна итини оҥотторбута. Мин кинини кытта кэпсэттим. Ону этэр биһиги ол камера наблюдения көмөлөһөхпүтүн сөп диэтилэр. Кинилэрдин кыттыстахпытына биһиги бу үчүгэй баҕата оҥоруо этибит. Аны манна аттыгар барыта аргытланар маҕаһыына бааллар диэн эттин. Да, үс үс маҕаһыын баар. Конечно, Яна Викторовна Игнатьеваҕа сразу мин таххытым, кини эмиэ өйөөбүтэ уонна эппитэ бу аргы аргыттары маннык кыайдахытына эрэ бу сквердар туруохтара уонна ол эбии ыскамыайкаҕытар өссө ол Раисаҕа эрэ генигэр буолбакка өссө ол алтаҕа кэлэннэр вообще бары манна ырай олоҕун эн оҥороору дьаан диэбит. Бэрээдэги көрүү өссө хайдах тэриллиэн сөбүй? Уонна а табличкалары ким оҥоруох буолбута? Саба Анатольевич. Аха. Төһө часто кэлэҕиний бу скамейкаҕа? Бу скамейкаҕа оттон мин холобура доҕорбун санаатахпына, харааһыннахпына эҥин, конечно, кэлэбин. Кини эрэ мин эрэ кэлбэппин, кини аймахтара кэлэллэр, кини баар курдук саныгын. Ааһа, ол анараа булана кладбищеҕа бара сатаабакка, мин аны тоҕо оҥотторо сатыыбын ити кладбищеҕа бара сатаабаккалар, манна кэлэннэр оруобуна кинини санаан, ахтан, ааһа, барыахтара буоллаҕа дии. Уонна буоллаҕына бу маны оҥотторорбутугар 13 сыллаахха ырыа бырааһынньыга ырыа күнэ дэнэрди майга. Ону мантан саҕалаабыттара. Сүрдээх санааҕыт туоллун. Ырыа ыллыгар, аны ырыа ыллыгы аһыллыытыгар көрсүөхпүт диэн эрэнэбин. Манан биһи холбонубут түмүктэнэр Олег. Эһиэхэ үлэтибит корреспондент Екатерина Эверстова, оператор Гаврил Дичков. Сөп мактанабыт ото ити курдук Катя биһиэхэ быһа холбонон скамейкалар туһустарынан кэпсээтэ. Онуоха билэн турар бар кыһалҕан туратыга үлэ бара турар эбит. Онуоха бэйэбит биһиги дьон-сэргэ итиннэ сылдьаммыт бары харыстабыллаахтык сыһыннаһыгын диэн ыҥырабыт. Бу манна биһиэхэ ырыа күнэ диэтэхтэринэ Николай Прокопьев барахсан ыллыы турара көстөн кэлэр. Үчүгэй да ырыаһыт этэ, киниэхэ эмиэ скамейка бэһэт наада диэн санааларын үллэстэллэр. Уонна биһиэхэ бу сайылыкка анаан эмиэ илдьит кэлэр. Биһиги убайбыт Егор Егорович Владимиров Чурапчы оройуонун Кытаанах нэһилиэгэр Дьаарбан диэн сайылык тэрийбитэ. Билигин уола уонна кийиитэ салҕаан сайын аайы тахсаллар. Дьаарбан сайылыкпытын наһаа да ахтабыт. Сайылыкпыт олох эргэрэн ахан турар. Эрэр маннык ыйытыылар ахтар эбит сайылыгы сайыннарыы программа чааһынай дьон хапсаллар дуо итиннэ тэриллиилээх хаһаайыстыбалар кытталлар диэн Галина Николаевна эппиэттээбитэ. Саҥа титиик, күрүө уоту уонна суолун оттуруохпутун баҕарабыт диэн санааларын үллэстэллэр. Күнү доҕоттор биһиги кэлэр түһүмэхпитигэр биһиги ытык ырдьыппыт Сайа ырдьыттыаҕа. Ыам ыйыттан мутукчаны, ыам ыйыттан кистэлэҥи ыйыппакка ылбыппын. Ыам ыйыны ол ырыам иэйиитинэн төннөрүөм. Бу хоһоон тылларын суруйбут поэт, бары бэркэ билэр биһиги ытыктыыр суруналыыспыт, поэппыт Наталья Михалева бүгүн биһиги студиябыт ыалдьыта. Үтүө кэһэн Наталья Владимировна. Үтүө кэһэнэн өссө төгүл. Дьэ бастан туран, бүгүн бастан туран, оттон Наталья Владимировна эн эн да долгуйаҕын, мен да долгуйабын. Ыйытыы. Ыйытыы биэрэр киһи тын ыйытыыга хоруйдуур эмиэ даҕаны туох Ыарахан доҕор. Дьэ бастан туран биһиги эн тускуна кылгас кылгас маннык тугу көрүөххэ сөп чөй бай ролик. Аа, он бэлэмнээбит китта. Дьэ көрүөххэ. Дьэ ити курдук биһиги Наталья Владимировна кэстиибитин саҕалыыбыт. Бүгүн биһи сайылык туһунан кэпсэттибитчи. Онуоха дьэ эн эмиэ сайылыктан саҕалаабытым диэн өссө хоһоонноох этиҥ. Оннук. Мин саастыы оҕолорбуттан ордук баайым, мин сайылыктан доҕор саҕаламмытым сардаҥаҕа, күҥҥэ, күөххэ барытыгар биирдэ баарым диэн хаҕаланар хоһоонноохпун ити урут суһуруйбутум һэп. Туох биһиги улаатар кэмпитиэр дьаһаамай били хайылыктар тигинээн олороллор дьэ үлэ-хамнас күстүү оргуйар үрүҥ илгэ дьэ сүүрүгүрэр кэмнэрэ этилэр буоллаҕа дии. Аха онон булана туох мин ол дьолу билбит хадара ити күөххэ эҥин көҥүлгэ эҥин хыдьа үөрэммит курдук буолар эбиккин били туох ити хайылыкка олорон оҕаһа ааспыт киһим биир туора уратылаах быһылаах онно холобур туох диэн тыллар бааллар билигин өйдүүбүн онно дьон отоҕун онно олох Туох кубарыйбыт мас сэргэ олох киинэ этэ, тимир кириэс, мас кириэс кэпсээнэ да элбэҕэ дьэм хайылык оҕото барытын кэрийэ сылдьар буолла дьыбат туоҕа ити мырааҥҥа дьон былыргы дьон уҥуохтара да баар иҥин аха ити курдук холобур мин оҕо сааһым онтон туох бэйэбин өйдөөһүнүм хайылыктан хаҕаламмыта. Хадер эчи тылларгар кырдьык мин эмиэ били бэйэм оҕо сааспын эмиэ ханаан кэллим. Хайылыкка улааппатарбын даҕаны иһин биир оннук тыа иһигэр улааттахпыт дьол. Аатын билбэт элбэх арылхай сибэккилэрим арыаллыыллара мин ааспыкка айаммын. Туйаарыма куолу тупсан улаатыахпын. Олорбутум барытын оонньообутум уонна тоҕо миэхэ умсугуйуохтара суоҕай диэн эрдэттэн санаабытым игин диэн тыллардаах. Олох даҕачы. Дьэ, Наталья Владимировна, эн бу Кыайыы күнүгэр уот харахха диэххэ, лоп курдук уот бу Кыайыы күнүгэр күн сирин көрбүтүн Кыайыы кыыһа диэн тын эйигин аттылар. Бу эйиэхэ тугу эмит олоххор суолталаах да Кыайыы күнүгэр төрөөбүт. Түөрэҕэ маннык түспүт буоллаа дии. Орто дойдуга мин икки дьүөгэлээхпин биирдэрэ ыам ыйын ахсыс күнүгэр, биирдэрэ ыам ыйын онус күнүгэр төрөөбүт күннээхтэр ол миигин этэллэр хайдах эн туох сөпкө да төрөөбүккүн биһиги барда мүччүтү сүппүтүгүн диэн күлээччилэр онтон туох били оннук били күҥҥэ төрөөбүт буолан кыра эрдэхпиттэн мин төрөөбүт күммүн ылаллар оннук уратылаах этим холобур тыа сиригэр улааппыт оҕолору хайын иҥин төрөөбүт күннээх буолахта умнуллаан иҥин хаалааччылар били от үлэтин иҥин үгэнигэр иҥин диэн курдук мен дьоно дьэ Наташа эрэ төрөөбүт күнүн ылаҕас иҥин диэн кыратык күнүүлээһин иҥин буолааччы буолан да миэнэ умнуллар кыаҕа суох буоллаа дии ону хайдар ону сарсыарда харахпын астахпына оронум баһыгар саҥа лента саҥа былаачыйа ыйанан турар ыйым буолааччы уонна ол күн мин хайдар били хайаан даҕаны дьэ били парад игин буолар туох элбэх баай мэдээллэрин кэппит бэтэрээннэр улаҕана дьэ бааллар ахаан сыананы толору олороннор чиэстэнэллэр игин ону Ону кытта тэҥҥэ мин төрөөбүт күнүм буолар буолан хайдарымын билигин мэдээллээх о мэдээллээх эти бэтэрээннэрин көрдөхпүн туора аймахтарбын көрбүт курдук олох наһаа долгуйабын иҥинэ. Наһаа үчүгэй. Оччотугар ыам ыйын тохсус күнэ эйиэхэ кыайыы күнэ буолбакка төрөөбүт күн Төрөөбүт күн оттон бир кыайыы күн күнэ диэн бары дьону кэргэни кытта бииргэ сылдьар буоллаан дибат да огуна баран ми эйиэхэ ми онно эҕэрдэлэ эҕэрдэ баар буолар буолар миэхэ холобур. Отечен эттин холобур сайылыкка күөххэ тахсыыга көҥүлгэ хайы ол арааһа көҥүл эйиэхэ мана хадыр иэйии онтон кэлбитэ булары. Отоннук буолуон сөп тоолтахынан айар киһи бир хантан эрэ тирэнэрдээх буолар буоллаа дии. Оттон куорат поэзията диэн эмиэ баар. Онтон бохолор мин күүс ыларым иҥин ол хайлык ити ол оҕо хааспар манна олорбут иэйиилэр Ол били тугу барытын дьиктиргээн били туох айылҕа күүһүн кытта тэбистэҥҥэ уонна айылҕаны кытта кэпсэтээгин сылдьыбыт кэмиҥ онтон хаама бу мин поэзиябын тыынныы турар диэн мин оннук диэн билинэбин холобур. Хин бир онтон ии кэлэр буллар. Ото хас биирдии киһи инники идэтэ хадера оҕо эрдэҕиттэн биллэр. Эн туохтаах өннүрүтигин явайды? Мин оҕо дьонтон ол ханаан оҕолор курдук били концертаһаан диэн курдук. Онон хада биир өттүнэн наһаа элбэхтик оонньообот этим. Мин кыратык ааҕар буолааттаҕына кинигэ ааҕарбын барытын мөһөйдүүллэр курдук. Ол иһин били хайдара саһаан, хайда туора оҕо сылдьан кинигэбин ааҕа ааҕарга кыһаллар этим. Хөп аха били чуумпу хири булаан иҥин ол мин кинигэбин ааҕар кэммэр ким да ороспотун курдук диэбит курдук. Аны ол оскуола били барыа мин ол эрдэ аахтаҕым диэн хаһан бары бараллары диэн кэтэһэр этим били онно туох Тобуруокап били чыычаахтар күнү көрсөллөр диэн кинигэтин бүтүннүү маннык олох үксүн өйбүттэн ааҕар этим. Аны били ыйытан бардахтарын бартын өйбүттэн аахтахпына дьон хайдах куттаныах курдук хабы кыс туохпа на бартын били баччахалын кэлиэн Оннук буллаҕа дии. Сэрхэчиэллэр буллаҕа. Айнан хайдара били туох наһаа элбэхтик били маннык оҕолор кытта бистэн оонньуу хижибакка хороҕор ол туохха ааҕар буолааттаҕын ол ааҕыы өттүгэр мин наһаа хайаап. Оччоҕо иһин бир олох оҕор даккаттан бэриллибит эбит бу литератураҕа сыстаҕаһын диэбит. Антон туох били мин холобур ийэм таайа бииргэ төрөө онтон олох тугун ийэтин кытта бииргэ төрөөбүт убайа Алексей Тимофеев диэн киһи ити эдэр эрдэҕинэ сэлликтэн өлбүтэ гынан баран тими хаха хаха дьонугар саамай умнуллубат тими биир хоһоон ааптара буолар хоро ити таптыыбын төрөөбүт таптыыбын көҕөрөр халлааннаах төрөөбүт ийэ сир дойдубун диэн хахайра барыта ыллыыр этэ ди ити ол мин ырыа тыллары аха мин таайым чолох хааңҥар бар эбитэ аха онно булаттан тан аҕам да өттүнэн ити үөрэх наһаа били үөрэх үөрэх ылыным тыаҥын диэн аймахтар баар буолааччылар баттан Талодиначы аху сылларга хепче критиктер да маннык элбэхти билимин эме тыл үөрэхтээх буллаҕым дии нигэнэн үөрэтэллэригэр даҕаны ити аху сылларга хадер маннык эмискэтчи сибэһи салгын курдук киирэн кэлбиттэрэ диэн мин ханнара истэн аарбытым сөп поэтесса кыргыттар диэн. Чэ, ону холобура бу бэйэҥ айар киһи бу литература хонуутугар киирэн кэлэргэр хайдах этэ маннык Хас биирдии киһи тус-туһунан кэлэр. Ол гынан баран били кэм көстүүтэ эмиэ буолбут этэ. Онно били олоҕулар ыйарыгар иҥин туох эрэ ханнык ким да бэйэ-бэйэтиттэн сыһыана суох дьон эмискэ буолан бэйэлэрэ били тахсан кэлэр ол үөһэттэн да туохту маннык дьаһалгын хамсааһына да улахан маннык дойдуга уларыйыылар буолаары турдахтарынан да диэбит курдук били ол кэмҥэ мин бэйэм сылдьан эрэммин ол туохха хаһыакка биллэрии таххыбыт этэ маннык айымньыларгытын ыыттаххытынан маны эдэр суруйааччылар мунньахтарыгар ыҥырыахпыт диэн. Онно холобур олох хэриигэ барар бэбиэскэ кэлбитин курдук миэхэ тэһэ боло илиим халыбыраан ону ким да билбэт ол мин угунама испэр ол мунньулла сылдьыбытын тоҕо үөккээммин хуруйан гынан уна эмискэ ол Дьокуускайтан миин олох Хабаровскайга үөрэммит минигынан хуруйааччыларга үөрэммитигин кинилэр чугастан көрбүтигин киһи буолбатахпын ол литература эйгэтигэр ол хабыс-саҥа киһи буоллаам онно биле миигин олох билбэт холобур студеннар игин хин үһэргэлээх уоттаргар игин дьарыктанаар игин бааллар буоллаажы. Онто мин били Хабаровскайга үөрэммиппин, онто хаҥа үлэлии дьаммын ол холобур кэлэрбэр оннук дьаманнык кыстаҕа биккит диэн ыҥыттаран ылбыттара ха мин били ол ыыппыт хоһооннорбунан туохтааннар инньэ гынан мин холобур бэйэм оннук кэллим диэн курдук аҕыһон сэттэ сыл ити она дойду уларыйар иҥин туга хоччо биллибэт этэ модун хэбиэскэ хойу саамай дьэме күүһүгэр турар курдук этэ ол гынан ман хайдарын туора биһиги ол мин чохоло биир хааһаран истааҥаай биир саастыылаахтаргын наһаа чөддик истиҥник ханыыр буолаҕын һэ ону биһи барахсаттар 64 сыллаахха төрөөбүппүт ровно Брежнев туоха дойдуну халайа кэлэр кэмигэр эбит аха онтон булаана ити үрдүгү эрэҕин бүтэрэммит хаҥа дьэ улахан олоххо үктэнэр кэммитигэр ол биһиги улааппыт били туох дойдубут ыһыллар кэмигэр биһиги үлэһит буолан кэлэбит. Аха, онон хайдара били маннык туох тосту маннык атын баҕайы туохха улаатаҕын онтон былаанан дьэ бэйэҕин уларыта туттан чэ маннык туох тургутууну ааһаҕын эмиэ туох ханааҕар онооҕор иҥин диэн курдук. Онно ол мин били ол аҕын сытыһлахха ол мунньахха кэлэрбэр Сабарайылга диэн эмиэ хаҥа кэлбитэ холобур кини эмиэ аха Ленинградка эҥин үөрэммитигин этэ эмиэ манна хаҥа киһи онон дьэ бile иккиэммитин арыйыылар диэн буолбутпут онтон дьоһотору буолаат дьэ бile аҕыһуон тоҕус игин дьэ сыллар кэлэн дьэ тыал куус бөҕөтө били. Борис Павлов этэрин курдук аан барыта эмискэ төлөччө аһылла түспүтүн курдук буолбута. Аха, онтон дьэ ордук били дьахтар кыыс поэттар маннык хаҥалара онно чуордук иһиллэн кэллэҕэ. Дьон мэлдьэтээччилэр бу туох дьэ удаҕан поэзията үөскээтэ дьэ эһиги бу таҕыстыгыт тоҕо утарааччылар бааллар хуох маннык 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 литературный хэҥээрээччилэргэ эҥин оннук туох ыйытыылар үөскүүллэр эбит. Дьэ тоҕо бу эһиги хуруйан кэллигит диэн курдук ээ. Оннук биһи хас биирдиибит тус-туһунан оннук гына баран биир кэмҥэ оннук тахсыы туох кэмэ түбэһэн хааллыбыт эбэтэр буолаана кырдьык ол кэм хорохтор ыҥырбыта буолуо. Онтон буолаана ону били хайдах бииргэ хас сылах эр дьоммут хуруйбат курдук буолан хаалбыттара дии ол кэмҥэ. Ону уолаттарга ханнаный, эр дьон ханнаный диэн ыйытар курдуктар онтон кэнники бу билигин тахсыталаан эрэллэр. Биһи хаасты эр дьон наһаа күүстээх поэзиялаах холобур ити. Бу билиҥҥи Борис Павловы да билигин ылан көр ити холобур Байаҕанта еген ити арчылаан ити хойутаан да буоллар олох олох хүппэт-оспот поэзиялаах эр дьон тиийэн кэллилэр һин биир ол биһиги Талилдианы биһиэхэ көрөөччүлэрбит суруйаллар һэп. Сайа олус үчүгэй хоһооннордоох, ыытар биэриитэ эмиэ олус үчүгэй, бэйэтин саҥата да намыына, киһини бэйэтигэр тардар. Айымньылаах үлэҥ сайда турдун, махтал булун саха буолан төрөөбүккэр диэн наһаа үчүгэй истиҥ тыллар ыыталлар. Сөп, аны буллаҕына сайыттан көрдөһүүлээхпит. Ити ыытааччы оҕолорго сахалыы лоппааччы саҥарарга маастар-кылаас ыыттын диэн. нууччалыы кыбытын хаҥараллар диэн ити биллэн турар Наталья Владимировна бэйэтин наһаа чөдү биэриилэри ыытар диэбиттэр чобуннуттан миэхэ эмиэ эппиттэр үчүгэйдик эппиттэрин биһи бу телевидениеҕа үлэлиирбитигэр наһаа маннык литературнай тыл иҥин эмиэ хөччө хөптүбэспэт курдук буолар дибат да биһиги кылгыс баҕайы кэм болдьох иһигэр олох күүстээх уонна барытын эргитэн киһи хатиэрдэр курдук тыллары туттуохтаахпыт ити эмиэ бу телевидение тыла саха тыла диэн эмиэ дьиҥэн туспа маннык итинэ киһи дириҥээн иҥэн үөрэтиэн тугу эрэ гыныан сөп холобур Билигин 5 секунда хаалла диэтилэр ити бар дии. Кылгас реклама кэнниттэн биһир кэстииртэн салгыахпыт. Өтө кэһэнэн күндү көрөөччүлэрбит биһиги кэстибитин салгыыбыт. Биһиэхэ эмиэ WhatsApp-ынан суруйан кыттыһыаххытын сөп, эбэтэр төлөпүөҥҥэ эрийэн кэлиэххитин сөп. 4 8 97 аҕыс эфиргэ үлэлиибит. Ону таһынан WhatsApp-пыт нөмерин оттон аҕыс 914 279 сүрбэкки 62. Бүгүн биһиэхэ биир идэлээхпит телесурналыыс, тиэннэ бэйиэт Наталья Владимировна Михайлова ыалдьыттар. Дьэ, Наталья Владимировна, бу урукку өттүгэр хайдах эрэ суруйааччы тылын-өһүн утаппыттыы маннык кэтэһэр, ааҕар курдук этилэр. Сөп. Оттон билигин ҥи кэмҥэ суруйааччы таһыма хайдаҕый? Суолтата. Суолтата да. Онтон суолтабыт наһаа улахан буолбатах быһылах дии саныыбын. Хайдары бу дьону сэргэни долгутар бары түгэннэргэ хуруйааччы хаҥарбыта иһиллибэт курдук мин көрдөхпүнэ. Тоҕо? Ити тоҕо иннигин? Ото билбэтим оннук көҕө суох буолбут курдуктар. Ол суруйааччылар көҕө дуу, ааҕааччы көҕө суохтур? Хуруйааччы буолуо дии саныыбын. Холобур, маннык бу хуруйааччы хуруйааччы тыла диэн урут даҕаны били хайда бу кини эппит бу улахан хуруйааччы инньэ диэбит эҥин диэн курдук билигин хайдары оннук диэн мин истибэппин онон хайдары биир өттүнэн ааҕааччы баҕар оттон ол хуруйааччылартан ордук күлүмнэс инники күөҥҥэ сулустар индиэннэр бааллар. Оннукка били аныгы кэм туоҕунан онно дьон болҕомтото халбарыйбыт буолуон сөп, кинигэни ааҕаллар аҕыйаабыт буолуон сөп, эбэтэр буолатта биһиги оннук наһаа үчүгэйдик хуруйаммыт дьон болҕомтотун бэйэбитигэр тардыбат литератураттан бэйэбит тэйиппит эмиэ буруйдаах буолуохпутун сөп. Уһуруйааччы диэн ааты үгэ сылдьар дьон. Онон буоллаана бу сирдьи тигин курдук буолар маннык туохтаах этэ буоллаа урут суруйааччы диэн Оннук ээ. Аха. Кэмнээх Бу кэмэн дьон дьонун норуотун туһугар иҥин этэр тыынар иҥин диэн курдук. Билигин хайдах эрэ маннык туох бар дьон билиҥҥи ыччат били мотиватор диэбит. Мотивация баар. Мотивация. Хо, этэргэ дылы баай, хаччылаах, үптээх дьону ааҕарыларын хадир хөбүлүр курдук буолулар диye. Ааҕалларын диэн. Ааҕалларын. Онтон ситиһиилээх дьону диэн. Онтон ситиһиилээх киһи диэн били маннык туохха көстөн онтон хуруйааччы олох наһаа ситиһиитэ суох курдук баҕар биир өттүнэн көстөрө буолуо кини табыллыбат кини хайда эрэ олоҕо хитэтэ суох эҥин ханнык ба үйэҕэ оннук этэ буоллаа дьибэт хуруйааччы маннык орто дойдуга наһаа хөпкө түбэһэн бу орто дойду ирдэбилигэр дьэ туохтаан хоруйдаһан бэйэтин олоҕун илгэтин уйгутун иһин оҥосторо уустуктаах өссө төгүл билиҥҥи үйэҕэ ол ол иһин баҕар суолтата түспүтэ дуу гына мин манылан көрдөхпүнэ ханнык баа кэмҥэ суруйааччы араас болар онон ону булан дьон сэргэ ааҕааччы өйдүүрчэ туох баҕар кини тыыннааҕар өйдөбөтөҕүн иһин өлбүтүн кэннэ биир өйдүүллэр бу кини бачча айымньыны хаалларбыт эбит ол кини хайдах да буолун ол гыма кини бу манныгы хаалларбытыгар махтанабыт диэн билигин Оттон холобура эн билигин дьону кытары көрсөн кэпсэтэҕин республика араас муннуктарын сылдьаҥҥын ону мин билэбин онуоха дьон тугу ирдик интириэһиргиирий Оттон наһаа кэтэһэллэр эбит. Мин холобур бэйэм былааннанаммын иэн барар киһи буолбатах буоллам. Үлэбиттэн быыс буллахпына, дьэ ыҥырбыт нэһилиэк дуу, библиотека дуу, ким дуу дьэ уолбун испэн хааччыйан, туохтаан дьонун бэлэмнээн иҥин хайатан биирдии эмит дьэ баран кэлэбин. Онно дьон наһаа сылдьар, аахпат буолбуттар иҥин диэхпин баҕарбаппын. Билигин хайдары хоһоон, үөрүөм иһин хоһоон ааҕыы тэҥин наһаа туох оннооҕор муода да курдук буолбуттуу диэхпэр дылы өйдөрүттэн ааҕаллар наһаа олох билиилээхтэр көрүүлээхтэр мин хахам дьонун туохта диэн ол олоҕо аахпат буолбуттар диир кыаҕым суох ээ ол кинилэр буоллаана кэтэһэллэр эбит урут наһаа маннык хуруйааччылар сылдьаллар этэ биһиги оҕо сылдьаммыт оскуолаҕа сылдьаммыт биир хуруйааччы кэлэн оннук эппитин тыыммытын истэн бар үйэбит тухары ону умнубаппыт тоҕо билигин сылдьыбаттарый аха Духовность академията диэн баар. Ити дьоннор туох да биһиги саха омуккутун үрүн барытын сүгэ сылдьар ытык мааны дьоннор кинилэр тылларын өстөрүн биһиги тоҕо истибэппитий, манна чугастык кинилэри көрбөппүтүй диэн кэтэһэллэр хана эбит диэн мин ити биирдэ эмит аҕыйахтык таҕыстахпына аха онно киһини ыыппакка наһаа өр хоҕотохтук Оччотугар буллаҕына истэллэр. интеллигенция бэйэтин оруолун толорбот буолбут диэн курдук өйдүөххэ сөп Э, мин ол минниктен быһатан кэбиспэппин. Мин холобур дьон эргэ этерин тиэрдэбин. Оттон хас биирдии интеллигент оны хирейдээччи киэтэ бэйэтин үлэтинэн иэн толоро сылдьар бөҕө буоллаа бэйэтэ ханнык бу туох ылыммыт идэтинэн даҕаны тугунан даҕаны хэп ол ол били бар угунама бар дьону кытта хитимин хүтэриэн иһин аны билигин аныгы технология көмөтүнэн иһин эмиэ иһин биир бэйэтин тылын өһүн тиэрдэр билигин төһө баара тэрээһиннэр бааллар. Далудина, холобура ити бу Огнама хүтэрбиттэр һэм биир мин бар дьон били элбэхтик хуруйааччылары көрүөхтэрин хубу курдук истиҥник атах тэпсэ кэпсэтиэхтэрин баҕараллар эбит ону бала биһиги уруппа баҕар билэн үөрэммиттэрэ буолан мен дьиһидьалларыгар иҥин онтон бол билигин оннук кыаллыбат. От ити икки суруйааччы холбоһуга холбоһууларын бэл инне халалта түттэн кытта баар этини биһи күппүппүт тоҕо кыллыбат. Онтон мин билбэтим мин була били туох хуруйааччы ол хойуун халалтатыгар иҥин да хаһан да үөбэр хуохпун. Онтон ис сүрэхпиттэн наһаа баҕарабын. Онон бар биһиги ол биир кэмҥэ дьэ ыллаан туйан этэн тыынан хуруйан киирбит били дьахталлар киирбиттэрэ диигит ол курдук ол ол маннык сүһүөх хуруйааччы дьахталлар бэйэбэбитин наһаа үчүгэйдик билсэбит атын атын даҕаны хойус буоллун бииргэ тутуһан сылдьабыт аха кэтэһэбит улахан туохтарыттан ааттаах буоллахчын ону иилээн хаҕалаан туох-туохтара дьон тибили маннык диэн этэллэр били Дьэ билигин көҥүл кэм Арассыыйаҕа оччокуй уһуруйааччы хойууһа баар олох сүүһүнэн. Онтон бу Хаха сиригэр тоҕо икки баар, өссө түөрт буоллун, биэс буоллун, онно туох баарый диэн. Оны дьиҥэ буланын һин биир били аҕыйах ахсааннаах омукка интеллигенция чэ баҕар били ханнык эрэ хуруйар иҥин футуристар дуу бу ким символистар иҥин дуу диэн курдук арахсыахха сөп буола били хуруйар истиилгинэн иҥин. Биһиэнэ балаана били мунньахпыт иин болар балаана туохчы бу хуруйааччы. бүтүн хака литературатын буолбакка дакылаатыгар игин бу ойуу сэрэ холобур ырытааһын игинчэ ити холобур онтун туох була быһаҕас буолан иһэр биһи очон дьоммут эрэргэ тиийэрбит даҕаны хайырбыт да бир барыта аҥаардыы курдук аны буоллаана били хаҥа үүнэр хуруйа хатыыр игин оҕолорго эмиэ биир үттүнэн туохтахпаа мин көрөбүн мин хақастык этэбин аха биһи мин хаҥа киирэрим хаҕана ити хойустар арахсыбыттара ол эмиэ наһаа ол кимнээр араарбыттара эҥин мин билигин ханаабаппын тоойутахына дойду ылыннаҕа диһэ дойду ыллар Моисей Дмитриевич Ефимов кэпсииринэн онно кинилэр биир хэбиэскэ хойус хуруйааччыларын союһа диэн улахан дьэ бу 15 республиканы барытын холбуур күүстээх да күүстээх диэн ньыгыл улахан хойуска киирэн олордохторо дибэт да онтон булан ыһыллыбытын кэнниттэн били ол ыһыллыы бытарыйы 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 кэлэн биһиэри сүлүккэ Ол долгун охсуу. Аха, ол долгун охсуу. Талыл диэн ичи холобура эн дьахтар поэтессалар, дьахтар хуруйааччылар диэн эттин ди. Бу билиҥҥи кэмҥэ дьахтар эр киһини хайдах эрэ бэйэтин тиннээн курдук көрбөт бар сол диэн ханыгыт? Ожа ол биирдиитэ туох маннык киһититтэн тутулуктаах буоллаа дьиһэ. Ол бүтүннүү маны хаба быраҕан дьахталлар бары бээлэрэ маннык туохтаатылар эр киһини көрбөт буоллулар дигин диир буолбатаххын. Эр киһити киһи майгытыттан тахсар буоллаа дьэ холобур бэйэтин күүстээҕин, өйүн ханаатын, дьулуурун көрдөрөр эр киһини ханнык дьахтар кинини ол тэҥнээбэтигин буолуоҕай. Айылҕатынан дьахтар биир эр киһи эр киһиттэн күүһү уонна инники буолары эрэйэр. Онон били олох бээлэрэ кыаммаа тигин куһаҕан туохтарын көрдөрөн бараннар дьэ биһигини оннук тэҥнээбэтилэр оннук иҥдэн ити хаҥаралартан итинник тыл өйдөбүлгэ. Талил диэн эйин кытары киһи олох кэссэр олоруох курдук сэп эптибит бириэмэ диэн олох ыгым онон билигин бу эн быйыл бэлиэ сыллаах сылын дии бэлиэ дылы даатын онон дьэ бу бэлиэ сылы күргүмнээхтик бэлиэтээри сылдьаҕын ону дьэ кыртык ырдытыра хаһан ханна хайда Олин баарын эппитим били күһүн кэллэ күүттэрбэтэ диэн сандал сааһа көрөн туран ону балана туох тын киһи бээтэ бээтигэр туох отчуоттуур эйин курдук ханаатын түмүнэр өссө инники туора торум оҥостор эйин курдук буоллаа диэти хата бэлиэ хаастар кэлэн аһаллара диэн оннук онон бэйэҥ бээҕэр кыһаллыбатаххына ким да эйиэхэ кыһаллыбат ону мин биирдэ маннык ханаан барым э мин наһаа элбэх маннык бытарыйа сылдьар кинигэлэрдээхпин бу э наһаа элбэхпин таҕайах эрэ маннык тохтохто сылдьар иҥинчэ били художество туһугар уочараттаан туга босхо бэчээттэнэргэ уочараттан били хаччын көрдөхпүн ол баҕарбат буоламмын оннук тахсан кэлбитим дьүөгэм Сардаана Амгинская мөҕөөччү мэлдьи тоҕо эн бу кинигэҕин үчүгэйдик оҥорбоккун иһин дьон та иһэ үчүгэй буола да өһөптү туох нааданы диретим онтон билигин аха дьэ хайаамын бу кинигэлэрбин холбоон оны хаҥа били бэчээттэнэлик иҥин хоһооннорбун иһин барытын холбоомун улахан кинигэни алтан сэргэм диэн хоһоон кинигэтин таһараары сылдьабын. Ол дьону сүрэхтэниитэ. Ол сүрэхтэниитэ буолар Национальнай библиотекаҕа. Онон Саха театрын артыыстара ким режиссер Дмитрий Михайлов режиссердаан уонна Дарья Дмитриева худуоһунньуктаан хоһооннорбунан уусуран дьүһүйүүнү оҥоруохтаахтар. Аха онон билигин хэттис халлаан үшө баай хаҥа көрүҥү киллэрдэ бу туох биллиилээх дьону маннык хаастарын иҥин аха маннык кинилэр эйгэлэргэр киллэрэн олорон диэн. Ити барыта тус субу биир күҥҥэ буолар. Үс күн. Үс күҥҥэ. Үс күн. Хас ити ыам хаһыста? Ыам ыйын 29, 30, 31 күннэригэр. Дьэ, Галина Владимировна ити курдук бүгүн кэлэн ыалдьыттаабыккар, миин кытта кэпсэппиккэр махтанабыт, өссө да кэпсэтэ олоруох этибит. Онон дьэ бүгүн биһиги компания аатыттан эйигин ис сүрэхпиттэн махтанабыт, оннуттан эйигиннэн биһи киэн туттабыт, эйиги холобурун оҥостобут, уонна эйиэхэ махтанан туран бу эдэр көлүнэ аатыттан бу сибэкки дьүлбэтин. Ой, бары маны тутан иһэллэрин көрбүтүм ээ, уонна ымсыраһанаабытым хатым. Биһиэхэ көрөөччүлэрбит эмиэ олус элбэх киһи хоруйар. Наталья Михалеваҕа махтал дииллэр, маннык курдук поэтессалаахпытына киэн туттабыт дииллэр. Күнүн доҕоттор, биһиги манан биэриини түмүктүүбүт. Этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри.